Kwaba kuhle kuhlangana endzabeni teSwati la ke-SABC 1 nakesibukele thamba embili lomuhla. Wembule tandla titfokomele bengameli Cyril Ramaphosa eveni leNgilandi lapho avakashele khona luhambeni lwembuso lolusemthethweni. Wemukele ngelisiko lesintfu lokwemukela kutatanyiswa eNgilandi kucala umsebenzi. Mengameli Cyril Ramaphosa nendvuna yetimava ngaphandle Naledi Pandor bafike bamukeleka ngendlela lefanele baholi eNgilandi. Ramaphosa ngumengameli wesine wakuleli kuvakashela lelalive sukela iNingizimu Afrika yatfola inkhululeko. Ramaphosa ngumengameli wekucala kuhlangana nenkosi yemaNgisi sukela ingene esihlalweni lesavuleka ngemva kwekukhotsama kwendlovukati Elizabeth wesibili. Inkosi Charles wesitsatfu uke wavakashela lakuleli ngeminyaka wa-1997, 2011 nanga-2013. Kantsi mengameli kulindzeleke kutsi aphindze abe nemhlangano lekhetsekile nandvunankulu waseNgilandi Rishi Sunak. There will also be moments where of real substance. The President will meet the Prime Minister on Wednesday. Kuningi lokulindzeleke kutsi kukhulunywe ngako lokufaka ekhatsi kucinisa budlelwane balamave lamabili. Imvuselelo Lubisi etindzabeni te-SABC eJozi. Umjaho wesikhundla sekwengameli ANC usemkhathini kwabantu ababili kungumengameli lophethe enyalo Cyril Ramaphosa na Dr. Zweli Mkhize. Ramaphosa uhamba embili ucokwe ngamagala latinkulungwane letimbili namashumi lamathathu nesikhombisa lapho khona Mkhize acokwe ngamagala langamakhulu ayimfica nelishumi nesithupha. Umgcini mafa jikelele we-ANC Paul Mashatile ubonakala sembili kumjaho kuba lisekela lebengameli kepha-ke kufanele ashaye phansi Ronald Lamola na-Oscar Mabuyane. Umbango wesikhundla zobumongameli we-ANC uphakathi kwabantu ababili, umongameli weqembu Cyril Ramaphosa kanye nodokotela uZweli Mkhize. uRamaphosa uhamba phambili ngamalengiso kumbiko okhishwe yi-ANC kwikomidi eliphethwe uKgalema Motlanthe elibhekela ukukhethwa kwabaholi. Amalungu esigungu esiphezulu seqembu Lindiwe Sisulu kanye nalo wayephosela uRamaphosa inselela ngo-2017 udokotela uNkosazana Dlamini Zuma bahlulekile ukungena kwiballot yengqungquthela yangoDisemba. Ilunga lesigungu esiphezulu seqembu Lindiwe Sisulu kanye nodokotela uNkosazana Dlamini Zuma owaphosela uRamaphosa inselela ngozibandlela kwa-2017 bahlulekile ukungena kwiballot kule ngqungquthela ezobanjwa kulonyaka ngozibandlela. For President Cyril Ramaphosa, the total tally of nominations are 2,037. 2,037. And for Dr. Zwelini Mkhize, the total tally is 916. Umgcini mafa we-ANC uPaul Mashatile ubonakala ehamba phambili kosephini likamongameli weqembu, kodwa wayewumholi wolusha le-ANC uRonald Lamola kanye nosihlalo we-ANC esifundazweni sase-Eastern Cape u-Oscar Mabuyane bamphosela inselela bafuna isikhundla esiphethwe unguMabuza. Iphini likamongameli we-ANC elikhona manje uDavid Mabuza lihlulekile ukuthola amagatsha azoliseka ngozibandlela kule ngqungquthela. For Comrade Paul Mashatile, the tally is 1,791. 1,791. And for the next name, which is Ronald Lamola, the total tally is 427. And for Comrade Oscar Mabuyane, the total tally is 397. Owayewunobhala wesifundazwe saKwaZulu-Natal uMdumiseni Ntuli ubonakala ngazi ukuthi uhamba phambili kwesobunobhala jikelele we-ANC, kodwa uphosela inselela ngoPhumulo Masualle kanye noFikile Mbalula. Mdumiseni Ntuli, and the total tally is 1,225. 1,225. And for Phumulo Masualle, the total tally is 889. 889. And for Fikile Mbalula, the total tally is 749. Uhlalo we-ANC esifundazweni saseLimpopo uChuphu Mathabatha usigaqele isikhundla sobuhlalo jikelele we-ANC okuyisikhundla esiphethwe uGode Mantashe naye osasifuna kanye futhi noDavid Masondo osigaqele lesi sikhundla. Usekela nobhala jikelele we-ANC isikhundla sizobangwa uNomvula Mokonyane kanye noFibe Potgieter. Umgcini mafa we-ANC isikhundla sizobangwa uPejane Chauke, uPule Mabe kanye noMzwandile Masina. Ngingusamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. I-IFP ne-DA KwaZulu-Natal tibambisene kutama kucumba phansi ANC kumasipala omkhulu waseThekwini. Akhuluma netindzaba lamacembu atsi atawusebentisa lolu khetho lolutako lokuvala tikhala ku-Ward 99 kubuka kusebenta kulolu hlelo lwawo lekuhola ngekubambisana. I-DA itsi ngeke ifake umuntu wayo kulolu khetho kwentela kutsi IFP ibe semathubeni lamahle kutsi ilitsatse leli wadi. Lamacembu ente lesimemetelo lomuhla eThekwini. Amaqembu Inkatha Freedom Party kanye neDemocratic Alliance athi sekuyisikhathi ke manje sokuthi amaqembu aphikisayo asebenze ndawonye ngenhloso yokukhipha iANC emandleni. Lamaqembu omabili asevele ke ayasebenzisana kwabanye omasipala emkhandlwini edolobha weTheku. iANC iwuphethe lo mkhandlu ngokubambisana ke namanye amaqembu amancane ezombusazwe. Kwavuleka isikhala kuleli wadi emuva kokudutshulwa kubulawe ikhansela le-ANC ngoSeptember. The arrangement between the DA and IFP for Ward 99 does not prevent other political parties, other opposition parties to contest the ward in their own. Lamaqembu athi angasebenzisana ke futhi uma kunesidingo ukhethweni lukazwelonke lwango-2024. Enough opposition voters get together and work together, we can get the ANC out. This is obviously a new dynamic for us, and so we will take the time to explain to the electorate why we have taken this decision and how it's in their best interests. I-DA igcizelelile ke ukuthi angeke itshele labo abayivotelayo ukuthi bavotele i-IFP, kepha izobayeka basithathele bona isinqumo sokuthi bavotele liphi iqembu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Lisalendvele bulungiswa kuthuthukiswa umthethosisekelo John Jeffrey lithi wonke umuntu uyalingana embi kwemthetho kantsi kufanele aphathwe ngalokufanako ngaphansi kwemthethosisekelo. Jeffrey bekakhuluma nethunywa lethambele umbuthano wePhalamende emadvodza labanjwa njalo emva kweminyaka lemibili. Ungadinga ukuthi umthethosisekelo uvikela ngisho namalungelo alabo lababandlulula labanye noma labaphatha kabi labanye. Lokuphawula kwesisakelo endvuna kuthi emva kwekutsi inkantolo yomthethosisekelo inikete iparoli Janusz Walus longumbulali waChris Hani. John Jeffrey ukhulume ngelilanga lekugcina ephalamende yebantfu labadvuna kantsi bekagcile kakhulu kumtsetfosisekelo kanye nemtsetfosivivinyo kutemalungelo. Wente umsindvo kafishane ngemva kwekutsi Janusz Walus aniketwe shwele yinkantolo yemtsetfosisekelo. May not agree with the judgment of the court, but the court held that the applicant was entitled to the same treatment under the law. Naletinye tihambili timkhumbulile Hani. We still look up to you with admiration because no law can regulate one's love for other person. Labanye bakhale ngelihlelo liniketa shwele kubantfu labenta bugebengu. Up until the day this justice system knows very well what it does when these prisoners are let out, then the country will be free. Kuphotfuliwe kuhlala kwephalamende yebantfu labadvuna kwemalanga lamabili kucelwa titfunywa kutsi tisungule tinhlaka letitawulwisana neludlame kanye nekubulawa kwebantfu labasikati. Moving towards the wards, so we expect as you leave here, that is your immediate responsibility to activate those ward structures. Lelive litawuhlanganyela nemhlaba wonke kugubha emalanga la16 ekulwisaneni nekuhlukubetwa kwebantfu labasikati nebantfwana kusukela ngalwesihlanu. Inhlangano yemakomanisi kuleli ifunge yagomela kutsi itawukhulumisana nemandlela endzaweni ayo ngendlela lembili ekuphikiseni kukhululwa kwalokwaboshelwe kubulala Janusz Walus. Lelicembu lihlela kuthatha kukhutsata kuphikisa lesinqumo njengoba inkantolo yomthethosisekelo ithathe isinqumo lesiveta kutsi kwala kwendvula tebulungiswa Ronald Lamola kutsi angakhululwa Walus bekungasiko. Le nkantolo itsi lesakhamuzi sasePoland lesadubula sabulala lobekashikashiki setepolitiki Chris Hani asikhishwe kwakaphela emalanga lalishumi. Imininingwane ekhululwa kwaWalus isengakatiwa. Emakomanisi akhulumisana labo labangumfelandzawo nabo kuhlela umbuthano wokuvalelisa kungahambisani nekuthi kukhululwe lesakhamuti sasePoland emva kwesinqumo senkantolo yemtsetfosisekelo. We are consulting our alliance movement to plan a day of action to express our dissatisfaction with this judgment, because this judgment is bad. It actually reaffirmed right-wing authority over our people. Tiboshwa tidonsa sigwebo sadilika jele tiwela ngaphansi kwelitiko tebulungiswa kepha-ke imininingwane yesinqumo senkantolo sekukhululwa kwaWalus isangadzalulwa esiveni. From 10 days' time, you would know what the exact position of the Ministry of Justice is in that regard. So we are required to comply with the court order, yes, within 10 days. Walus lowatalwa ePoland wadubula ubulala amabhanajikela waphambilini we-SACP nesikhulu esisetulu kumkhondo wesizwe ekhaya lakhe eBoksburg ka-1993 sekusele kancane nje lelive lingena enzandvweni yelinyenti. Ludzaba lwatepolitiki ngalesinqumo senkantolo selususe lenkhulu inkhulumompikiswano. We cannot ignore the context of our decisions as public bodies. However, the Constitution is very clear that we are bound by the rule of law, we are bound by what the Constitution says and the law says. So we do have to apply the laws accordingly. And as you saw in the case of Mr. Alpha Fraser, the court actually said he must pay costs of the application. And this should also send a clear signal to public servants that, you can't make wrong decisions and waste taxpayers' monies because you are acting out of other interests and not the interests of the nation. So, yes, at the end of the day, laws are meant to serve our nation and laws must be exercised in that context, not for partisan interests. Kusesenjalo inkantolo ephakeme yekubiketwa kwetinqumo ithole ukuthi kukhululwa ngeparolo yekungaphili kahle kwamengameli waphambili Jacob Zuma bekungekho emthethweni. Nanoma isinqumo senkantolo yemthethosisekelo ngeludzaba lwaLusi sekugcina kepha mengameli waphambilini usenako ukuthi yena angaya kule nkantolo ukuthi kubuke lesinqumo sakhe esikushiwe inkantolo yekubiketwa kwetinqumo. Sibutile ke mbulekeli kumbono wakho ngekukhululwa kwaLusi nangu uyalandzela. Umthethosisekelo wasayinwa ngo-1994 uyamvumela isikhathi esihlalile ejele ukuthi esengaphuma ngoshwele. Sesingagxeka nje sigxeke uZonde, sigxeke bonke esibagxekayo. Abantu efanele sibagxeke labashaya umthetho ekuqaleni yibe kumele belungise lento leyo. Ngingakusho ngingakuhlonisi ukuthi inkantolo zakuleli sekucace ngokusobala ukuthi umuntu omnyama umuzwa wakhe nelungelo lakhe azilizwa noma zilicabangeli. Umbuzo omkhulu uthi kungani bemdedela umhlonishwa uJanos Walus lo ekubeni engakalikhulumi iqiniso ukuthi wayembulalelani uChris Hani, obani ababemthumile ukuthi makayosoconga uChris Hani. Ndicinga ngoba bayasiphazamisa ngoku. Ngonokokwam uJanos Walus fanele afele entolongweni. Nokokubana umthetho awuvumi kodwa ukuba zangambulale uHani ngekuthetha bomhlawumbi namhlanje elizwe libhetele kakhulu kunalento liyo. Umbulali kufanele afele ejele. Makuthiwe udilika jele kubo udilika jele. Le ndaba ukuthi umuntu abulale emva kweminyaka usethola iparole ayinhle, ithumela isithombe esingesihle. Lona ngumbono wembukeli SABC ete yathweswa ukuphendulela ngawo. Akuletinye nasibetolo impumalanga itsenga imali ngentulu 117 million amarandi kulungisa takhe uncande icekele phansi isiphepho lesimatima kubomasipala wethembisile Gert Sibande nehlanzeni. Ndzaba leswati la ke SABC 1 la ubukele khona ukhethe kahle sekwemukela hlala nathi. Impumalanga itsenga imali ngentulu kwa-117 million amarandi kulungisa takhe uncande icekele phansi isiphepho lesimatima kubomasipala wethembisile Gert Sibande nehlanzeni. Angentulu kwamakhulu amabili emakhaya aceleke phansi kwase kuba tikolwa letisikhombisa. Uyachubeka umsebenzi wekukhuculula kantsi-ke imindeni itikhotha emanceba ngekulahlekelwa kwayo. Libambela landvunankhulu Busi Shiba uholela ithimba letisebenti tembuso kuyawubuka umonakalo. Hulumende wesifundza ubuke kudzalula letigameko njengaleto letinhlekelele. Sidinga u-117 million ukuze sikhone ukuthi senze wonke lo msebenzi. Imindeni letsintsekile iniketwe lusito. Kepha-ke ikhathazeke kakhulu ngendzawo yekufihla inhloko njengoba kubikwe kutsi lisetawuchubeka nekuna litulu. Kona kusi-affectile kuwa kwalendlu ngobe sesilala sesibhonyengelisile kwamanje. Bona batile batosinika liseyila, basinika tingubo, basinika nema food parcel kanye netiponji. Hulumende ukhiphe imali lengu-10 million wemarandi kulungisa tikolo letisikhombisa leticekelwe phasi ngilesiphepho. I-budget so far sina 10 million and sicabanga ukuthi hayi is enough for now for these damaged schools la eLowveld. Kusenjalo lomunye umlimi utikhotha emanceba ngemva kokuthi lesiphepho sicekele phasi tihlahla takhe tabhanana. Our damage is probably about more than 90%. As you can see, all the banana plants are broken, the bunches are on the ground. We employ about 250 people. They are still all employed. It's up to management, top management and the owners to decide what is the road forward. Kufunza kona ke akukatsikameteki. Emaphoyisa asikanjalo kusethi tigameko letinganani letibikiwe ngalesiteleka sematekisi kumasipala lomkhulu waseKapa eNtshonalanga Kapa. Uthunyelwe amaphoyisa ngebunyenti lebemtsetfo ekucapha simo eKhayelitsha eCape Flats. Lokhu emva kokuthi kucubuke lidlame leliphethe ngekuthi kushiswe amabhasi amabili kuleli lokishi. Lenye ibhasi yaka-Golden Arrow kanti lenye yaka-MyCiti. Kubuyele kuthula eKhayelitsha namuhla ekuseni nanobe kuhlala kwematekisi kuphindze kwaba nemthelelo omkhulu kubagibeli ngelanga lesibili lesiteleka. Inhlangano yematekisi Santaco iphakamise isiteleka semalanga lamabili ikhala ngekumiswa kwelihlelo wahulumende wesifundza i-Blue Dot Pilot. We have good results of the project because it speaks about the safety of commuters, the driver behavior, which is changing, you know. So the project is really helpful. And another thing which I want to put across is that the taxi industry is not being subsidized. So this was a good model for us to at least subsidize the taxi industry. Hulumende ubeke ngalendlela. We had a partnership with them where we put 215 million rand into a pilot project with 800 taxis. We've got 16,000 taxis in the region. We cannot be subsidizing all of them, but we believe that we need to look at a new model for South Africa. This was a pilot for that. This is a partnership, and they've absolutely broken all trust in the way that they're going about things. Lenhlangano igceke udlame lolubekhona ngelanga lekucala lesiteleka imile kule kutsi ayiyamani nekushiswa kwemabhasi kanye naletinye tehlakalo. No major incidents have been reported overnight or this morning, although we continue to monitor the situation very, very closely. We are working with SAPS and law enforcement to ensure that all areas are adequately covered, and we ask passengers to please bear with us as we will continue to operate until all passengers have been cleared. Labake bahlaselwa tinja telihlobo lama-pit bulls batsi ngaphandle kwaletibati letibona ngamehlo leto tekulimala emoyeni ngitona tivela kakhulu. Yangeke kube nemandla inkhulumomphikiswano kutsi letinja tivalwe nomphela kuleli nobe cha. Lokhu emva kutsi lomunye futsi umntfwana eFree State abulawe ngito letinja. Lobu ngilobunye bebuso bebantfu labahlasele babulawa luhlobo lwetinja tema-pit bulls. Sehlakalo sakamuva nguKeketso Swale loneminyaka lemithathu loshone ngelisonto eHenman esifundzeni sase-Free State. Lolu hlobo lwetinja tema-pit bulls tinemlandvo lomubi emhlabeni ngoba tinelulaka neluhlame. Kusenjalo bafuyi baletinja batibona kutinja letinelitsandvo kantsi labanye batibona tiyingoti. Ngalesikhatsi Phemelo Maruping loneminyaka lesikhombisa alunywa phindze hudvula yinja sigaba lesitse kwaba nemicabango ukuthi naye utoba sesibalweni sebantfu lababulawa ngulolu hlobo lwetinja. Some dog just passed by and entered the yard. It attacked the girl. It took out the skull, the skin of the skull, and after attacking her, it went to my son. My son ran away to the next street, and it followed him until to that street is where he was attacked by this vicious pit bull dog. Ulimele ebusweni, emlenteni, esandleni kanye nasemathangeni. Uyise walomntfwana utsi kuhlukubeteka emoyeni kuyintfo lesachubeka. Recovery is slow because it's not only if physical wounds, but it's also emotional wounds. Emotional wounds are taking longer than the physical wounds. Lomunye lowalunywa ngulolu hlobo lwenja Agnes Monyake loneminyaka lengemashumi lamatsatfu nesitfupha. Now everything was difficult for me because I did not work anymore. Like the first time before the dogs was biting me, because my life is difficult. now. Sathi semtsetfo sithi bantfu labalunywe tinja banalo lelungelo lekutfola kuncepheteliswa ngumniyo walenja. You can certainly sue the owner of the dog for your damages. Tisebenti tembuso titsi titawumisa nsi kwetfula kwetinsita temphakatsi lelive nangabe uhulumende angahlangabetani nesikhalo sato selidzaba lemholo. Tinkwati tisebenti letingaphansi kweCOSATU, FEDUSA neSAFTU tingenele umbhikisho evelonkhe lamuhla. Letisebenti tiwafuna amaphesenti 3 lebekwa nguhulumende etafuleni kepha tifuna lalishumi. eBloemfontein nanoma nje bekubanza lokhu akavimbeli tisebenti tahulumende kutsi tishuce etaladini taleli dolobha. Leti 70 tibeka timphilo tato engcupheni njalo ngalatihola imali lencane. Way forward, we are planning to shut down this country if Godongwana is not going to listen to workers. eKimberley iCOSATU kinete incwadi yetikhalo kulosabambele ndvuna Fufe Magatong. There is an impact on services because there are offices that are closed currently. Other people decided to go home because of the weather. Embombela tisebenti tahulumende titsi atihambisana luhlelo lwahulumende lokunciphisa imali layise. Etibakethe elirandi lahlekelwe ngamandla nalicatsaniswa netimali takulamanye amave. Sithibeka lapho talamuhla nesibetolo sikhona simasitulo ngesikhathi esifanako kusasa bakhona abalingani bethu besindebele khona la ku SABC1. Usale kahle. Ngolesibili ntsambama ngenemukela kunasi simo selituba bukele emakhaya sanibonana sibuka namhla kusihlwa imvula nemoya siyabona ukuthi ngathi hayi nemathuba lamahle imvula ngacala khona ku-30% agcine sekakufike khona ku-60% la enkhabeni live kanti ke nalapha eningizimu live baMpumalanga Kapa bona kasingagcina sayifike khona ku-30% umoya ugijima ufike khona ku-15 kilometers nge-hour luqhamuka khona eningizimu live kanti lengeni lakusabukela emakhaya siyabona ukuthi lawo mathuba emvula. More than a viewer, more than a TV channel. More than a viewer, more than a channel.